Ej, ale przerwało mi coś nagrane. Chcecie to wrzucę tam ten coś, ale połowy mi się nie nagrało. To jeden rok mogę puścić. Not the hypersonic brainwave scrambler. Hypersonic brainwave scrambler! Apologies, sir. I should have mentioned the equipment is especially susceptible to sonic weaponry. Backup generator activated. He's awake! Stop him! Trzymał w grze jakiś małym tym, o takim, wiesz, potrafię latać, wytyfy, ja walę, jak fajne, oj, ej, kurde, co się stało, o, co się dzieje, o, mogę się bić, zostawcie mnie, Jezusie, skrzynka. O, ej, nie bij mnie. Ty, masz papiery, żeby mnie bić? Nie. Ty zamknij mordę, szmato. Ej, nie no, strzelają do mnie, się wali. Walcie się. A ty to co? Kurde, jak kupa. No nie, jakieś kurde, chyba są łóżki. Where am I? What is Dr. Aquarius doing here? I'll explain everything as soon as you're safe, sir. But right now, we need to calibrate your La ocular... la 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 la. Try looking at the ocular scanner on your left. Good. Okay, now look at the one on the right. Got it. All right, look at the scanner above you. Good. Now, Patrzą się na mnie. Nie patrzcie na mnie! got it. You're recalibrating. Now, keep moving. I'll hold them off as long as I can. Breach detected. O dobra, idziemy dalej. Dispatching time cleaner. Ło! Normalnie czuję się z tym robotem jak mysz. Mysz? Nie. Nacisnę się 2 razy, było tu moich myszką, to ja zaraz spadnę. Ziemia. Nic nie miało. To idę dalej. Chyba, że to jest taka coś tam nazywają ziemię! Tak, kurde. O, morda, debil, kurde. To się pruje. Debil się pruje. Idiota. To by u mnie powiedzieli, kurde, idiota. Save pointa dostałem. Spowolniło mi gaz. No tak. O! I widzicie? Widzicie? Prawie zginąłem. A stronę ostatnią pędzi. Nigdy. Nigdzie bym nie móc bym nigdzie skoczyć. To nie. To by było głupie. Tak. To głupie, jak nie wiem, nie skoczyć. To w takim razie być głupie, wiecie. Bo o przykład jakiś, co ja mogę mówić, jakiś debil. Tyle, o właśnie, debil. Latają jakieś roboty. Dupy. O, nowa technika. X. O, robiłem to. Robiłem. X. Udało nam się. Wpadliśmy tam. Like a boss. Nie jest to było chyba na samym sercu. Ja jestem. Zachęcam wam do zakupu baśkosów. Nawet
Czy ja kurwa spadłem? Ja pierdolę. Wol. Jak ja spadłem? Jezusie. Jak ja spadłem? Macie mi napisać w komentarzach, jak ja spadłem. Macie mi tam kurde napisać. Patrz. Kupa. Kupa. Okej. Że weź to ile ten jakiś hipnotyzm gońca. Hoptoty. Nie robot, hoptoty. To nie zniszczyć. Tak. Palec, palec, palec. Zadaliśmy mu palca. Się wali. Stefany mnie chcą zabić. Co to robi? Bo jakaś ciężarka. Tak słyszę. No coś się dzieje. Wow! Się wyrasta, jakie kurde. Ósemka. Ósemka. On to wiesz. Udało nam się tam nie pójść. Jesteś normalnie jak kozaczek. Która godzina? Dr. Nefarious, I should have known you were behind this. Where have you taken me? You don't recognize it? This is your home. The great clock. A marvel of science and sorcery, engineered by the brightest Sony in all of existence, and constructed in the exact center of the universe. Give or take 50 feet. I am curious. What lie did you tell the Zone in your quest for vengeance? Vengeance. You think I went to all this trouble for mere vengeance? A mordę chcesz? They say I made a maniacal. Let's just say it's all in the past. Lawrence! Right here, sir. Ready the orb of gratuitous immobilization. Shall I prepare the mnemonic station again? No, I have a better idea. But, sir... Patience, Lawrence. We have all the time in the universe. Dziel. Dziel. Bregus. System galaktyki. It's huge. So huge, in fact, that if you lost your car keys in it, they would be almost impossible to find. Luckily for Ratchet, Captain Copernicus L. Quark was on the case. His mission, rescue the Lombax's one and only friend. Yep, without Clank, Ratchet was alone in the universe. Alone. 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 You realize this ship has an ejector seat, right? Sorry. I guess you could say I've been a little antsy in my pantsy at the thought of getting back into the hero business. Yep. These wild stallions have been in the stable too long. Right. Look, just keep your eyes peeled. Cowan says this sector's crawling with mercenaries.
Rest easy, my friend. My vigilance is both eternal and peripheral. Warning. Unidentified anomaly detected. Hang on. Shifting to evasive maneuver. Oh no, we're gonna die! We're gonna die! Oh, good thing I'm wearing clean underwear. Will you shut up? We are not gonna die! A billion! Engage gravimetric stabilizers. Negative. Stabilizers offline. Thrusters offline. Landing flaps offline. All right. No, we're gonna die. Hang on! I know. So much for clean underwear. Baseball. Where the heck are we? Beats me. Perhaps a leisurely stroll through this uncharted jungle will solve the mystery. Czemu ja jestem? Ty. Marooned on a hostile alien planet. Captain Pork realized Kotek. his rescue mission Jestem would kotem. inevitably Ty masz be the robaka. most terrifying evil of all. I pistolet, ty. Nature itself. Zaraz wlecę ci robokręta. O. Parkour. Nie lubię. Nie parkouru. Ratchet! Nature is attacking! Rozwalmy magiczne grzyby przyszłości. Hey, Zdychaj. to Earth. Okay, slight problem. I'm not so good with swimming. Just wait here. Zniszczymy I'll find you another way grzyby across. Oh, przyszłości. great. This rain is going to be A teraz murder jest on my prawie spandex. spadł. Ale co wy? Nie, ja spaść. Ja nigdy. Dobra. Dobra. What's the plan anyway? Well, where there are bridges, there are people. Where there are people, there are ships. You see where I'm going with this? Hey, that's pretty smart. You're going to make a great sidekick. Look Wszystko at się this wali. beautiful Ty, nie bij tego. Nie, o. I potem ci to. Whoa! Quark, are you seeing this? Something is seriously wrong with this planet. It's like time is all not working. A co to jest? Fuck. Rumble, you stupid door! I'll find another way around. You gonna be alright with those things on the loose? Please, I can handle a few tiny creatures. Stop. Stop. Musi być, ale coś tam musi być. Ale ja się tam nie dostanę. Help! The parrots are here! Zmutowane grzyby przyszłości. Idę z nimi porozmawiać. Nie! Cześć! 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 Co? Co robicie? No cześć! A, bijecie mnie! Czemu mnie bije? Pozwoliłem ci? Cześć! Jak tam życie? No tak. O, dał mi amunicję. You see the HP size of 4. those things? They were horrible! Come on, maybe there's a hotel around here. What? My arch nemesis.
Concerned for his compatriot's well-being, Captain Quark's noble Super. sidekick ninjally from Super. stone to stone. Follow him. Moje umiejętności korporacji są Inches po of prostu crystal prześwietne. blue water. I doskoczę? Nie jestem tym małym robocikiem. Nie mam wiatraka na plecach. His enemies vanquished. Captain Quark skeels into the jungle, blaster at the ready, prepared to deliver swift justice to those who cross his path. Co to? O! Kupię. Are you tired of having to purchase a different weapon for XD, every occasion? XD. Then try Moment's new Constructo line and take charge of your arsenal. Each weapon can be modified with any Constructo-approved upgrade. Rate of fire, ammo type, specialty triggers. If you can dream it, Constructo can deliver it. Now available in 3 flavors. The Constructo Bundler, Constructo Pistol, and Constructo Shotgun. Aha, dobra. Full amunicji. Wiecie co? To się nam się zrobi. Ty! This door is ajar. Ja to z czym sobie robię? Kulki magii. Ale spróbowało się tam, to sprawdzi lepiej. 2 HP. Zbieram sobie You got it, sidekick. I wiecie, Smart tutaj się thinking. z nami I'll pojawią. just A stay więc here and hold the fort. cześć, czołem i nara. Nara. Będzie ten. To cześć, nie? Oki.